Om Swastiastu. Selamat pagi, selamat siang, dan juga selamat malam. Jumpa lagi dengan saya, Krisna Windu Dharma, di Krisna Windu TV. Terima kasih untuk semeton dewata semua yang sudah mengklik video ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel ini agar channel ini semakin berkembang. Seperti biasa, seperti video-video yang sebelumnya, akan saya ajak Anda semeton dewata semua, khususnya penggemar wayang Céng Blong Blayu, untuk menyimak dan juga mendengar review video dari seri Céng Blong Ludra Murti ini. Dan kali ini saya akan mereview momen-momen cerdik namun lucu dari salah satu punakawan, yaitu Sangut, dalam kecerdikannya keluar dari situasi terjepit. Di video yang pertama, yaitu ketika Sangut mengungkapkan perasaannya dengan berbicara sendiri, di mana dia mengatakan Delem pinter sekali mencari muka. Orang ada nang telu kan jelema kéto modél di banjar, uwug banjar baca. Cék kéweh betul. Kalau Mélem modél-modél kéto nak sayang ring Ida Sang Detya Kala Sura Buta. Apa mawinan sayang né? Sebab I Mélem itu pintar sekali mencari muka. Amun raga tidak pintar mencari muka, raga penting sing ngalih muka. Apa mawinan? Sebab saya sudah punya muka. Kemudian ia yang memang tidak suka dengan Sang Raja Surabuta berpikir, kenapa aku seorang manusia, tapi kenapa bisa menjadi punakawan di kerajaan yang dipimpin oleh seorang raksasa? Ngiring lantas suwun Ida Sang Detya Kala Sura Buta, ratuné ngrawuh kumbala, né momo angkara to. Né bengeng atié. Berag ragané ulian berag sing makan, sing ulian berpikir. Ngujang raga dadi manusa dini sing raksasa nyeraka mamarek kan ba sebet atié. Dan kemudian ia pun menjelek-jelekan Sang Raja Surabuta, dan tanpa sadar Sang Raja Surabuta setelah ia berbicara seperti itu ada di belakang Sangut. Dan bersamaan dengan itu, Sangut pun menoleh ke belakang, dan juga bersamaan dengan Sangut menoleh ke belakang, Surabuta juga menoleh ke belakang. Ngalih lantas praratu 110 kutus. Angoné tumbal ring Ida Batara Ludra. Né ba sakit ati jeg ngawé wara-wara, yan seraga sakti jeg betul nyakcak Surabuta to, gitu. Yan sakti. Né ngranang sebet atié. Modél-modél kéné, nu kan Widi ngadaan jelema modél-modél kéto. Yén kaka dong, yén raga dong kéto niris nasné. Karbit bang mah bang bangka nasné. Modél-modél kéto gitu, jeg sing aman bana gumié. Dan kemudian tahu bahwa dirinya dalam situasi genting dan situasi bahaya, lalu Sangut memutarbalikkan fakta bahwa yang ia bilang itu tadi adalah perkataan dari Delem. Raga ba sai ngorin Mélem bang da ya ngomong kéto. Lem, da ngomong kéto, Lem. Ingetang awak-awak adi paraan, kénkén paucapan Ida Betara tuutan. Kéto patutné benya. Parekan ngaraning paek, kénkén Ida katut tuutan. To benya tungkas. Sai ja Mélem tungkas, ngang atin jana. Orang antara mati jak idup bena klesit. Asal pelih kan madeng jai itu kan bangka benar. Sang Raja Surabuta yang mendengar hal tersebut lalu berbalik marah kepada Delem. Belakang, belakang, di tiang para Delem, napi wénten, napi wénten, durus lah. Apa masalah ini? Caraka dusta tui kalangano apa warah apa? Wah, wah. Tuh, tuh, caraka kalangano. Kéngkéné. Aduh, uyang-uyangan aja, aduh. Aduh. Delem yang tidak tahu apa-apa lalu menanyakan hal tersebut kepada Sangut. Sangut lagi-lagi berhasil mengelak dengan mengatakan kepada Delem, "Kita harus berbicara sesuai situasi dan kondisi." Lem. Pelem ngejé. Jak-jak intu nya. Nya, Jang. Betara Sunan. Cai gén sang nyatu rajan apa raosan ci? Hah? Apa raosan ci tau? Ci dadi provokator tukang panas-panas. Tombén jani do Pramantya ke kagau. Apa raosan apa petang ya? Kéngkéné. Mara bena pun jelék timpalan ngon kambing hitam to, wak benya sing nawang Désa Kalapatra. Désa Kalapatra apa? Yé. Yén cang nak nawang Désa Kalapatra, situasi, kondisi, keadaan. Yan Mélem matur ngiring Ida Pranda di griya, pang bisa Mélem ngomongan sara samuscaya, niti sastra, catur wéda. Ngono kéto-kéto, anu, ngiring Ida Pranda. Yan Mélem ngomong ngorta ngajak petani, bulih, rabuk, puradam, wereng, balang sangit, kéto omongan. Yan ngajak raksasa. Bila berbicara dengan raksasa, kita harus bisa berbicara yang keras dan juga menggelegar. Pang bisa ngomong né keras menggelegar. Héi, suruh bodoh cai. Raksasa corat, jak-jak nasi. Ibu gawe ura-ura. Sing malik jak-jak putih. Cina soléh-soléh orang ci. Yé, suud ngomong kéto, ingetang cek. Kéngkéné. Gisi batis né. Mujang misi ngisi batis. Di nanjung apa sing ngidang? Bok lekur batunya kéngkén nanjung. Ingetang matur. Kéngkén badai. Ratu Dwagung sampun ada duka, titiang matur kénten, wantah titiang nyukjung Ratu. Acara tiu harus sangin malu, mangan, misi wajah pising. Kéto badai. Kéto, disuud kéto jeg mau cana Ida. Kéngkén. Murah Mélem mau jemak payuk mau, anu bé balung di paon to, onyang aba mulih aja apa Mélem? Oh, nya, asana nah. Dan kemudian Delem pun masih ragu dengan perkataan Sangut tersebut. Delem yang melihat Sangut begitu akrab dengan Sang Prabu lalu mencoba hal yang dianjurkan Sangut tadi. Eh, suruh buta raksasa corai bocah, jak nasi. Apa warahmu apa? Ngigsing singal kalangan tua. Ati warah kene, ati warah. Piyah. Bang kamu. Kemudian hasilnya lagi-lagi Delem terkena getahnya. Telah sekayana mangun benampa dene. Engkén, Lem? Pas. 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 Ngejengal nyemak payu mau be balung lek-lek unyang tu. Ngujang pedih. Apa ngujang pedih jak-jak-jak intu eh. Cina boyo-boyo ni jika kau matur. Iman jati ni cang maro sih nak ngetes Mélem. Udah jengken. Dong Mélem ngelah otak ikian ke Widi angon berpikir apa sing? Oh, sing ngetes jani. Botelah penyabung udah ngetes. Doang cai. Boyo-boyo bakat raosang. Kemudian momen yang kedua, saat Sangut bertemu dengan Hanuman. Iya, kasihan deh lu. Sakti tan sipi do Sang Detya Kala Surabuta do. Idang ayu sirap. Lah, bojog peplek-plek do. Plaiben kusalawa. Di tengah jalan dia gado bojog keling kimping. Benang Sang Anom, nyén Sang Anom itu kekuatan super power number one of the world. Kekuatan nomor dunia, itu benang ukian awak. Tuh, aduh, tuh. Di mana Hanoman ketika itu berusaha merebut kembali Kusa dan Lawa yang dibawa kabur oleh Surabuta dari kerajaan Ayodhyapura. Di tengah perjalanan, Sang Hanuman bertemu dengan Sangut. Nah, kan Ratu niki kan Sang Anom niki. Yuk, yuk. Pas. Pas ramalan niki. Yén sing ujan jeg nang dia gitu. I Ratu rauh niki kan kemulan jagi nyelamatin anak alit Ida Sang Kusa muang Lawa. Yuk, yuk. Pas. Sangut di sini lagi-lagi menunjukkan kecerdikannya dengan bilang, Sangut telah menanti-nanti saat ketemu dengan Hanuman. Dan dia bilang juga kalau ia berhasil dibunuh oleh Sang Hanuman, tidak ada akan orang yang bangga kepada Hanuman. Kita siapa? Titiang Mangut. Waduh, ané kanang dusta. Nggih. Wah, pojah kita mangkin. Sira matiang. Aku. Ratu matiang tiang. Yo, yo. Da tu ngantem tiang. Upin tuken tiang kal mati niki. Napi malih angkin tiang banjir niki. Yén Ratu ngidang matiang tiang wénten nak kagum, wénten nak bangga. Pih, saktin Sang Anoman. Ané malu ngidang nguug gumi Lengka tu ngidang jani ngalahang Sangut. Adakah orang bangga? Kan ndak ada. Sungguh ndak ada. Dan dia juga bilang kalau dia mati di tangan Sang Hanuman, surga Hanuman akan diambil oleh Sangut. Di samping kénten tiang nugas tiang cenik numpu kén mémén tiang, tiang inget tutur kén mémén tiang. Kadang apa? Cai Sangut. Yén dadi ben mémé nyén matin ci nyang pidan pang da mati salah pati ulah pati. Pang da nyang pidan sangsara, nemitis nyang pidan adi nep-nep namu-namu yis-yis poh. Mati pang maan mati mambahan melah. Mémé nuturin cai né ada mambahan melah mati. Ketuturan Bojog Putih putran Ida Betara Siwa, Betara Bayu. Yén cai ketemu ring nyén Ida Sang Anoman, putran Resiwa, orin awak ci ngeplukin panyak ci matianga. Yén suba ci mati né kén Sang Anom, swargan Sang Anoman cai koné nyén nyuang. Kénten tiang nutur kén mémén tiang, ring sekat punika sampun Ratu kidemen tiang, Ratu kedaten tiang, Ratu ngapé-ngapé tiang pang sida ketemu ring anggan cokoré Ratu. Raris tak dinyana, tak disangka, pucuk dicinta, ulam pun tiba. Raris ketemu titiang ring anggan cokor Ratu duaning punika diolas jeg padamen tiang Ratu. Jeg matiang tiang, matiang tiang. Diolas matiang tiang. Sampun pang nem pegawai BRI nagih pis utang tiang nika sing bayah-bayah. Tiang jeg mati, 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 mati. Dengan itu, ia berhasil meluluhkan hati Sang Hanuman dan justru Sang Hanuman meminta tolong kepada Sangut untuk berkelahi dengannya, tapi Sang Hanuman kalah. Kita bakti lawan sedang bekti. Titiang bakti ring Ratu, ring Sang Maraga Patut, ben tongos tiang jelek kudiang tiang meneh. Tan kuaseng budi tiang. Wah, yén tuhu kita bakti tulung Maruti. Tulung tiang Ratu. Yo, yo. Carane? Mangke Maruti perang yuda lawan kita. Hah? I Ratu mesiat ya tiang. Yo, yo. Yang benar. Winaya? Sampun ja winaya, kan yang harus masuk akal. Maruti perang yuda lawan kita, kéwala Maruti kasor. Oh, Ratu mesiat ya tiang, Ratu kalah. Yo, yo. Ratu nya asane tu. Nya asane tu. Dan hasilnya, Sangut pun menyeret Sang Hanuman hingga ke dalam kerajaan Rawa Kumbala. Dan setelah itu, Sang Hanuman dengan kerasnya menendang Sangut. Eret Maruti. Pait tiang Ratu. Yo, yo, maka cina Maruti kasor. Maka ciri Ratu kalah, pait-pait tiang Ratu. Yo, yo. Nggih. kan gampang nih kan. Ya no. Nggih. Eret. Mangkin, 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 mangkin. Eret. Mangkin, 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 mangkin. Ada nak ngungkung nih, nah. Adi dakin, adi daya ora, masa raga ngendang main sang anom dong. Ba menang lak tiba. Eret. Mangkin, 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 mangkin. Eng bate. Yang nyalana batis ya kan sing idang sing ingan raga. Enak. Nggih, nggih, nggih. Eret. Nggih, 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 nggih. Ya, semang jerak jenik masampi-sampin kene tuh. Ya goyo ya sana tuh. Lati mana. Kenapa? Napi kenapa? Tinggal-tinggal dulu raksasa, dulu raksasa, dulu raksasa, dulu raksasa. Wah, lihat no. Nggih. Tapi dalam dua momen kita ditunjukkan bahwa Sangut itu adalah karakter yang cerdik namun sangat lucu dan berpatokan kepada petuah-petuah agama. Semoga ada pelajaran yang dapat kita ambil dari video review kali ini. Saya Krisna Windu. Terima kasih. Om Santi, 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 Om.